Ɣer tikkelt-nniḍen, ansuf yis-wen, azul fell-awen, azul fell-akent. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent imi d-terram i tiɣri-nneɣ i wass-agi. Imi d-tusam ar temlilit-agi-nni yellan s wazal d ameqqran. S yisem n tiddukla Inas, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nekkni yellan d aɣerbaz n teqbaylit, aɣerbaz n tmaziɣt, dagi di Montréal. Xas akka d ussan imuras deg wayeg nella, ṭṭaqa deg iɛeggalen-nneɣ, ṭṭaqa deg inelmaden-nneɣ, atnad di tmurt, neɣ atnad deg ussan imuras. Walakin tettunefk-aɣ tegnit ur nezmir ara ad tt-nezgel, imi d-yusa gma-tneɣ d amussnaw, d ameɣnas n teqbaylit, imi t-id-yefka lḥal ar dagini deg imuras ar Montréal. Nessaram-as ad isɛeddi ussan yelhan, ad s-teɛǧeb tmurt-a, akken ad d-ittuɣal, mačči d tikkelt taneggarut, ncallah. Akkagi. Ihi nenna-d ur nezmir ara ad nezgel taswiɛt-a, i wakken-nni mi d-nufa tala, tala zeddigen, tala n teqbaylit, ur nezmir ara ad nɛeddi ur ntess ara. Ilaq ad nsew ass-agi s tawat, u ad nawi anagum i twaculin-nneɣ, anagum i warraw-nneɣ. D wagi, syagi ara nawi cwiṭ deg uɛwin i ilaq ad t-nheggi i uzekka di tira n teqbaylit-agi-nneɣ yakk d uselmed-ines. Annect-agi ad tt-yeǧǧen ad tidir. Ma ur tt-nessader ara nekkni s wayagi, s teswiɛin am tigi, s isaragen am igad-agi, ulac anwa ad tt-yessidren, wiyaḍ d ahuddu ara tt-hudden, u yerna sɛan ttawil, u yerna ur ɣefflen ara ɣef annect-agi. Donc, tewwi-d ɣer-neɣ akkenni, yal taswiɛt i d-yusan d aẓɣal neɣ d asemmiḍ, ma ad d-yas akka teswiɛt am tagini, ur d-tettas ara yal aggur neɣ yal ssmana. Ça fait que ad nfares kan tagnit, ad d-nagmet di tala-agi n teqbaylit. Uqbel ad s-fkeɣ awal i Mass Buɛmara, ad s-iniɣ ansuf yis-k ar Montréal, ansuf yis-k gar watmaten-ik dagi di Marikan n Ugafa. Uqbel ad s-nefk awal i netta, yella dagi gma-tneɣ Muḥ Lɛid Flawi, yiwen umeɣnas, yiwen umedyaz d aqdim dagi. Netta ara ɣ-d-yawin, ara ɣ-d-yesseknen d anwa-t akka Mass Kamal Buɛmara. Awal ɣur-k, a Muḥ Lɛid. Azul. Anṣuf yis-wen. Ihi, anwa-t Kamal Buɛmara? D yiwen uqbayli, ilul deg useggas n 59, deg Wat Yemmel, Timeẓrit, tamnaḍt n Bgayet, di tmurt n Leqbayel. Akka seg wasmi d-cfiɣ akka-yini, yettmeslay-aɣ-d akka ɣef tmaziɣt asmi nella d imeẓyanen, asmi nɣer di tesnawit, di lycée. Dɣa zemreɣ ad d-iniɣ ahat asmi d-ilul, sseddan-as yiwen uxelxal n tmaziɣt deg tfekka-ines. Seg wasmi d-cfiɣ, yettmeslay-aɣ-d ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, dɣa zemreɣ ad d-iniɣ d netta ad d-ineǧren abrid neɣ i ɣ-d-yefkan ul. Aql-aɣ almi nettaru ula nekkni tura s teqbaylit. Dɣa taggara-nni iseggasen n 80, yettaru-yaɣ-d tamezgunt i kra n terbaɛt akken dinna ɣer ɣur-neɣ. Ar tura ahat mazal-iten, tettbeddil kan tsuta ɣer tayeḍ. Yebda deg tmezgunt, asmi yeldi Useqqamu Amaziɣ di tesdawit n Bgayet. Dɣa d netta seg imezwura i yeldin tiwwura akked kra, ad nebder ula d isem-is, Ɛellawa Rabeḥ Asenni, azul, d wiyi i ineǧren abrid-agi n tesdawit. U dɣa yura aṭas n yidlisen, yerra-d tisuqilin am Tuɣalin n uqcic ijaḥen, Le Retour de l'enfant prodigue, yiwen umyaru qqaren-as André Gide. Yerra-d Ussan di tmurt, Jours de Kabylie i yura Ferɛun, akked kra n tullisin Nekkni d wiyaḍ. Dɣa iheyya sin igerdasen, lmajistar akked dduktura ɣef yiwen umedyaz d ameqqran, Si Lbacir Amellaḥ, n temnaḍt-agi n Umasin, n taddart Icekkaben, n taddart akk Yanni At Ɛezdin. Dɣa ssin d asawen, mebla, war ma nettu leqdic-is ussnan, ama d ilugan n tira i yerna deg tɣuzi deg useggas n 2005, rnu leqdic ussnan imi ɣ-d-islul Issin, islul-aɣ-d yiwen, amek ara d-nini, islul-aɣ-d tamurt s yissin-ayini, c'est un trésor. Ihi, d wayi d issin, d issin d wis sin. Issin wis sin. Ata mačči d kra ad nehder fell-as, aṭas i nezmer ad d-nini, ad s-nefk kan asawaḍ i Ccix Kamal, axaṭer iswi n temlilit-aya d asarag-ines. Tanemmirt. Axir fell-awen, azul fell-awen, tamezwarut, lɛeslama-nwen, kenwi, d kunemti widak i d-yusan. Ad d-iniɣ tanemmirt i imeddukal-iw, gar-asen Muḥend Ɛid, Raziq, Yani, i d-imyagren am uselway n tegduda. Ad sen-iniɣ daɣen i Mass Usɛid, aselway n tiddukla, Inas, tanemmirt i d-iɛerḍen bac akka ad nemmeslay cwiṭ ɣef wayen i ɣ-iqerḥen. Tikkelt nniḍen, lɛeslama-nwen, kunwi ur ẓriɣ ara deg wansi d-tusam, yal wa ansi d-yusa. Alors, bɣiɣ, am akken i yella deg l'affiche-nni, nnan-iyi-d ilaq ad mmeslayeɣ s teqbaylit. Xersum 51% d asawen. Alors, semmaɣ-as s tefransist plaidoyer pour la grammatisation du taqbaylit. Voilà, akka s teqbaylit-nneɣ, ulac awal akka bac ad yaf yiwen grammatisation-ayi, donc fkiɣ-d kan lmeɛna-s, donc awal ɣef uselmed, ɣef almud, uselmed n teqbaylit s yidlisen, alors idlisen-ayi d acu-ten? D tajerrumt, la grammaire, lwaḥid dictionnaire, asegzawal. Le concept-ayi de grammatisation, d yiwen akkenni, linguiste français, qqaren-as Sylvain Auroux, i ixedmen fell-as la grammatisation des langues du monde. D acu lmeɛna-s la grammatisation-ayi? Nniɣ-d s umata d aselmed, d almad d uselmed n tutlayt, d acu s ttawil n sin yedlisen i yesɛan azal d ameqqran ass-a deg uselmed n tutlayin, mačči kan taqbaylit. Seg tama tella tjerrumt, ayen mi qqaren la grammaire, seg tama nniḍen d asegzawal i mi qqaren le dictionnaire. Donc, uqbel ad d-mmeslayeɣ ɣef wannect i bɣiɣ ad d-awiɣ awal, d acu kan, uqbel, balak ad d-mmeslayeɣ ɣef uselmed s ttawil yedlisen, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ amek i tella teqbaylit, amek i tettwaselmad ass-a, amek i tettwaselmad zik. Bac ad iwali yiwen amek akken nezmer ad nwali ma yella aselmed-ayi n teqbaylit, taqbaylit s umata, ma yella tettaẓ ɣer zdat neɣ tettwexxir ɣer deffir. Zemreɣ ad d-iniɣ, almi d asmi, d tallit-nni i d-kecmen Iṛumyen, Iṛumyen, les Français, wala ɣur-neɣ Iṛumyen, d ayen, les Français, hein. Ifransisen, ma tebɣam, ɣer wakal n Tmazɣa. D acu i d-ufan asmi d-kecmen? Ufan tamaziɣt. Tamaziɣt s umata, ama d taqbaylit, ama d tacawit, ama tidak i yellan deg Lmerruk, et cetera. Ufan-tt-id ara, presque am ass-a. Ufan-tt-id d tutlayt, d idles, d amezruy imaw, oral. Ur d-ufan ara akka kra n termit, kra n l'expérience, ulamma, tura ma tebɣam après, mbeɛd ad nemmeslay fell-as, ulamma asmi d-kecmen Iṛumyen, ufan-d Leqbayel, ufan-d Imaziɣen, ufan-d aṭas i yeɣran s taɛrabt. Ad d-iniɣ kan almi d aseggas 1871, ufan-d dinna deg tmurt n Leqbayel yiwen, ayen mi qqaren akka tura Ṛṛeḥmaniya, f uqerruy-is illa Ccix Aḥeddad, ufan dinna timɛemrin, des écoles coraniques, ufan timɛemrin d timeqqranin. Sɛant, yeɛni, un niveau universitaire extraordinaire. Mbeɛd tura, après, aql-i ttnadiɣ ma yella tzemrem ad yi-d-tɛawnem. Acimi wi akk ɣran akka s taɛrabt, ama d widak n zik, ama d widak n tura, ur cliɛen ara deg teqbaylit, ur cliɛen ara deg tmaziɣt, werǧin xedmen-as kra? Bon, tura d tuttra nniḍen. Donc, ulac, asmi d-kecmen Iṛumyen, ur d-ufan ara meḥsub akka ttarun medden taqbaylit, neɣ tacawit, neɣ tatergit, neɣ et cetera. Ulac, ur d-ufan ara. Donc, Iṛumyen kecmen, bien sûr, ur d-wwin ara tijeǧǧigin, asmi d-kecmen ɣer Tmazɣa, mačči s ijeǧǧigen i d-kecmen, kecmen-d ad steɛmren. Asmi kfan akkit, asmi kfan tiyita deg-neɣ, rẓan kullec, uɣalen après, nutni deg lɛeqliya-nsen, deg lweqt-nni, kecmen bac ad qqimen dinna i lebda. Donc, ur d-kcimen bac ad s-inin ad neqqim lqern, ad neffeɣ. Donc, bdan, nniɣ-d tirẓi, s uɛekkaz d'abord, s rrṣaṣ, s iṣaḍufen, lqanun, et cetera, rẓan kullec, umbeɛd uɣalen après, meḥsub bɣan ad issinen. Meḥsub ayen ad d-iniɣ akka ɣef tmurt n Leqbayel, din i yellan anda nniḍen, kif kif. Bɣan ad issinen Leqbayel, bɣan ad issinen taqbaylit, ad ten-issinen, mačči ad ten-issinen s lmendad, neɣ s ttawil n tutlayt-nsen, yak, s ttawil n yidles-nsen, bɣan ad issinen idles-nsen d acu-t, bɣan ad issinen tutlayt, et cetera. Akka i bdan meḥsub Iṛumyen, alors Iṛumyen-ayi, llan deg-sen lɛesker, les militaires, llan deg-sen les administrateurs, llan deg-sen ibabaten iṛumyen, les pères blancs, ma deg-sen daɣen isdawaniyen, les universitaires. Donc, mkul yiwen inuda, iqelleb amek ara yissin, ama d tutlayt taqbaylit amek i tleḥḥu, d acu i d-qqaren s teqbaylit, d isefra, d acu i d-qqaren lḥaṣun. Yiwen, kul yiwen d wacu i yecɣel, ḥedd d tutlayt yakan la langue, ḥedd yecɣel d le droit kabyle, ḥedd yecɣel l'organisation sociale, lḥaṣun, lḥaṣun. Voilà. C'est comme ça que les études sur taqbaylit, sur tamaziɣt en général, ont commencé. Zemreɣ ad d-iniɣ, fiḥel akk, xaṭer ur nesɛi ara lweqt bac ad nemmeslay akka s teɣzi ɣef wannect-a. Déjà, la fin, ɣer taggara, alors, à la fin de 1880, déjà, bdan sselmaden yakan taqbaylit deg tesdawit n Lezzayer. 1880. Le premier akk i yettwassnen yesɣer taqbaylit, yeǧǧa-d meḥsub, yeǧǧa-d later-is deg wannect-a, qqaren-as Belqasem Ben Sdira. Belqasem Ben Sdira yessufeɣ-d, d aselmad, d'ailleurs ɣur-s i yeɣra Bulifa, entre autres Bulifa yettwassnen, ɣur-s i yeɣra 1887. Donc yeǧǧa-d akka, yura-d, wanu c'est un arabophone, mačči d aqbayli. Belqasem Ben Sdira, c'est un arabophone, am Kateb Yasin. Donc, sinna, llan wiyak i d iselmaden, akka i sen-qqaren deg teswiɛt-nni, les instituteurs kabyles. Quoique, i d-qqareɣ, ils sont pas, enfin, ils étaient pas toujours kabyles. Ben Sdira i d-qqareɣ, mačči d aqbayli, donc c'est un arabophone. Donc, illa Bulifa, illa et cetera. Donc, ttaken-asen-d iselmaden, des instituteurs sselmaden, bien sûr, taṛumit, mais en même temps, ttaken-asen-d des brevets, sselmaden taqbaylit, sselmaden ayen nniḍen. Tura ad d-uɣaleɣ, parce que ilaq ad d-qqleɣ alma d tamiḍrant-agi de grammatisation, parce que il est très important bac ad ifhem yiwen d acu i yeḍran. Sylvain Auroux, d acu i d-iqqar ɣef la grammatisation des langues? D'abord, iwwi-tt-id, nniɣ-d iwwi-tt-id d'abord ɣef la grammatisation des langues d'Europe. Amek i d-tella? Nniɣ-d, attention, la grammatisation, nniɣ-d d aselmed, c'est l'enseignement d'une langue, l'enseignement apprentissage d'une langue, par le biais de deux ouvrages importants, à savoir la grammaire et le dictionnaire. Twalam ma ad iqelleb yiwen tura les langues d'Europe d'aujourd'hui, le français, l'allemand, l'anglais, et cetera, et cetera. Zik, au 15e, 16e siècle, c'était des langues orales, hein. Deg l'Europe, la langue i seqdacen mliḥ mliḥ deg teswiɛt-nni, seqdacen le latin. C'était le latin. Ama d le pouvoir politique, ama d daxel l'église. Donc, cwiṭ cwiṭ, neɣ kkren-d at tmurt, voilà. ttaken-asent azal i les langues imi qqaren à l'époque, c'était des langues vulgaires, hein, des vernaculaires, donc Fransa, le français, l'anglais, l'allemand, l'espagnol, l'italien, et cetera. Bien sûr, ça s'est pas passé à la même époque, mais d acu i xedmen? D acu i xedmen bac ad uɣalent tutlayin-agi d tutlayin tutrarin? Nniɣ-d xaṭer zik sseqdacen talatinit. Donc, wwin-d tamussni, le savoir-nni yellan zdaxel n latin, le savoir i d-wwin zdaxel n latin, ils l'ont appliqué pour les langues d'Europe. Donc, ẓran amek i xeddmen la grammaire s tlatinit, ruḥen xedmen-d la grammaire i trumit, i tefransist, i tṭelyant, i talmant, et cetera. Donc, il y a un savoir, d'ailleurs, Auroux, ak-iqqar, c'est un transfert technologique. Alors, dayi, mi ara yili la grammaire zdaxel l'Europe, tayi qqaren-as l'endogrammatisation. Acuɣer l'endogrammatisation? Parce que le latin, widak i ixedmen akka la grammatisation des langues d'Europe, ce sont des Européens. C'est pour ça i s-iqqar endo, zdaxel, endogrammatisation. Donc, wwin-d akk le savoir-nni i yellan deg le latin d le grec, ils l'ont appliqué i tutlayin-nsen, tafransist, et cetera, et cetera. Nekkni, dans notre cas, c'est une exogrammatisation. Exogrammatisation. Parce que acimi? Parce que nniɣ-d asmi d-kecmen Iṛumiyen, les Français, notamment les Français, hein, donc, ils se sont intéressés donc à la langue, entre autres, taqbaylit, mais oui, d'abord, nutni d iberraniyen, ce sont des Européens, ils voulaient grammatiser taqbaylit, le berbère de manière générale. Sɛan la technologie, c'est-à-dire sɛan d acu i mi qqaren le verbe, d acu i mi qqaren la grammaire, d acu i mi qqaren dictionnaire, ta, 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 et cetera. C'est tout ça, donc, le savoir, et cetera. Meɛna, ixuṣṣ-iten, txuṣṣ-iten yiwet lḥaǧa ur tt-ssinen ara. Ur ssinen ara la langue-nni yakan. La langue qu'ils voulaient grammatiser, taqbaylit, tacawit, et cetera, et cetera, ur tt-ssinen ara. Donc, kkaten ad tt-issinen en même temps. Donc, c'est pas tout à fait la même chose ayen i yeḍran deg l'Europe, d waḥed ayen i yeḍran ɣur-neɣ nekkni. Eh ben, la grammatisation, ay tura, bon, par la suite, tbeddel avec le temps, hein, avec le temps, tura tbeddel, tura tuɣal d nekkni, s Imaziɣen s umata, Leqbayel, i ixeddmen f tutlayt-nneɣ. Tayi, c'est une endogrammatisation. Mais, nniɣ-d au début, tella d'abord l'exogrammatisation, parce que c'est des Français, des Français i ixeddmen ɣef teqbaylit, et cetera. Donc, tura, atan nuɣal débat, déjà, atan nuẓ ɣer zdat. Tura, la plupart des études tura f tmaziɣt, ce sont des natifs i tt-ixeddmen, hein. Ama d widak i yellan deg tmurt, ama d widak i yellan ɛla berra. Voilà, donc, pour la grammatisation, nniɣ-d Iṛumyen bdan. Alors, bdan, nniɣ-d ttarun, ils s'intéressaient à la langue, amek ara ttarun, l'alphabet, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ deg-s ar tura. Donc, nniɣ-d, Sylvain Auroux daɣen ifka-d daɣen les étapes, imecwaren-ayi, dommage, ur d-ufiɣ ara isem iwulmen. Parce que la grammatisation, c'est un processus, c'est une suite d'actions dans le temps, et cetera. Donc, Sylvain Auroux yufa-d azal 10 imecwaren. Amecwar amezwaru semma-yas l'alphabétisation. C'est-à-dire, amek tutlayt i yellan akka d timawt, orale, am tayi-nneɣ, tuɣal, il est doté d'un alphabet. Doté. Ça y est, c'est la première étape. Amecwar amezwaru. La dernière étape, la dernière, parce qu'il y a beaucoup d'étapes. La dernière étape, c'est la production d'un dictionnaire. Alors, la neuvième, c'est la production d'un dictionnaire bilingue. La dernière, la 10e, c'est la production d'un dictionnaire monolingue. Meilleur. Donc, c'est la 10e. Voilà. Acuɣer ça m'a amené à étudier le phénomène? Parce qu'à un moment donné, ẓriɣ deg Lezzayer jusqu'à présent mazal, hein, jusqu'à présent, s wacu ara naru, s tfinaɣ, s taɛrabt, s chinois, s wihin, Les questions, mais neqqim kan deg la première étape-nni. On n'a pas encore, jamais ils n'ont dépassé la première étape, à savoir l'alphabet. Avec quel alphabet ? Alors que, nniɣ, dans la réalité, les choses, ils sont plus avancées. Tura, il y a des dictionnaires bilingues, il y a des dictionnaires monolingues, il y a de la poésie, il y a de l'enseignement, il y a aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Ula ma akken ur nemsefham ara 100% f tira, wayen, wayen, mais nniɣ-d on est vraiment à la dixième étape. Alors, wayen nniɣ-d d Iṛumiyen, hein, d Iṛumiyen i tt-ixedmen, xedmen-tt avec l'enseignement bilingue. S tefransist, d'ailleurs, atan sɛuggen akk, sɛuggen akk tamurt n Leqbayel. Tura uɣalen Leqbayel n wass-a tura, uɣalen d tafransist i fehmen kter n teqbaylit. Voilà. Je pense que c'est la méthode bilingue, français kabyle, français berbère, i yesɛuggen akk ddunit. Par la suite, la nouvelle approche, c'est l'enseignement, c'est la recherche ɣef tmaziɣt, s tmaziɣt, quelle que soit bien sûr la variante, hein. Donc, ad iniɣ ɣef teqbaylit, ɣef teqbaylit, s teqbaylit. C'est ça vraiment la nouvelle approche. Alors, là, bien sûr, l'enseignement traditionnel. Traditionnel, am akken i tḥefḍem akk, wid i ken-ɣran ara zik, nekkni, medden akk merra, imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, ça fait depuis des siècles, c'est ce qu'on appelle un enseignement apprentissage dans le tas, oral. Jusqu'à présent, atan mazal ar tura imawlan, tiyemmatin, ibabaten, sselmaden, ama deg lɣerba, ama di tmurt, sselmaden akka arraw-nsen, c'est un enseignement oral. C'est un enseignement dans le tas, donc, wa iḥfeḍ fa, akken i qqaren s teqbaylit. C'est que tura le problème yella ar ass-a, puisque ad d-qqareɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est pas vraiment un chiffre exact, mais ur cukkeɣ ara, il y a plus de 2% n Leqbayel i yessnen ad arun, ad slemden tamaziɣt. 2%. Izmer lḥal kter, izmer lḥal kter, amek i s-qqaren, drus. Donc, d l'enseignement oral ay ileḥḥun ar ass-a. Amek i neḥfeḍ akk, nniɣ-d ula ma di tmurt, ula di tmurt akken neḥfeḍ taqbaylit, deg uxxam, deg berra, et cetera, wa yeḥfeḍ fa, et cetera. Bon, bien entendu, deg l'enseignement, ur neḥwaǧ la dictionnaire, la grammaire, la walu. C'est un enseignement oral, il y a des essais, bon, yiwen ad d-yini lḥaǧa, aqcic asmi ara ḥefḍen di tazwara, asmi ad d-ilal, alma asmi ad yimɣur mazal, asmi ad yili d amɣar mazal iḥeffeḍ. Mazal neḥfeḍ, xaṭer c'est un enseignement, ulac meḥsub, akka i qqaren s teqbaylit, bon, wa iḥeffeḍ fa, alamma yemmut, alamma icab, alamma, voilà, mazal ḥeffḍen medden. Tura, le problème, c'est que zik di tmurt n Leqbayel, c'était possible. Tura, de plus en plus, ça devient impossible. Ula di tmurt n Leqbayel, ha. Ur ttmeslayeɣ ara tura widak yettɛicen berra, di Fransa, lɣerba, Lkanada, et cetera. Acimi? Parce que tbeddel ddunit, tbeddel ddunit, sauf peut-être dans certains cas deg tudrin, anida mazal akken tamurt n Leqbayel n zik, mazal nettmeslay medden taqbaylit deg uxxam, deg berra, deg lǧameɛ, deg tala, et cetera, et cetera. Tura c'est difficile. D'ailleurs, ad nmuqel tura les jeunes ay msakit ur ssinen ara mliḥ taqbaylit. Eh oui, ur ssinen ara. Ur ssinen ara, c'est pas de leur faute. Ur ssinen ara. Donc, de plus en plus, taqbaylit ur d-qqar ara tnegger, tnegger ara, lameɛna tettenqas. Ad d-iddem yiwen tura, c'est vraiment facile, ad d-iddem yiwen yesɛan 60 sna, 70 sna tura, d win yesɛan 20, 30 sna, mačči kif kif. Eh oui, win yekker-d, nniɣ-d, dans une Kabylie où les conditions d'apprentissage, d'enseignement, et cetera, étaient favorables. Tura, de plus en plus, ulac, tekcem taɛrabt, tekcem taɛrabt lakul, tekcem taɛrabt uɣerbaz, ikcem-d l'internet, ikcem-d, et cetera. Donc tout ça, ça a fait que les conditions ont été complètement modifiées. Alors, nniɣ-d, tayi tura, nniɣ-d ula di tmurt, uma tura deg Lkanada, widak yettɛicen akk ɛraba, c'est pas possible. Imawlan xeddmen, tayemmat ad teffeɣ, argaz yeffeɣ, wala s-as-ḥefḍen i uqcic, neɣ i teqcict, wala s-as-ḥefḍen taqbaylit. Ulac. Y a pas de condition, ulac, ulac même pas la famille-nni, ad s-as-ḥefḍen akk, ulac-itt. C'est pour ça que je plaide. Je plaide pour un enseignement, neɣ la grammatisation, c'est-à-dire l'enseignement de la langue, l'enseignement-apprentissage de la langue par le biais des dictionnaires, enfin, des outils de la grammatisation, c'est-à-dire un dictionnaire et une grammaire. Et bien entendu, ma yella llan wiyi, ilaq ad nezwir ad ten-nesɛu, xaṭer ma ur ten-nesɛi ara, s wacu ara nesselmed, s wacu ara neḥfeḍ. Donc, ma nesɛa-ten, donc nezmer ad nesɛu aɣerbaz. Ma nesɛa aɣerbaz, donc nezmer ad nesɛu iselmaden, d inelmaden, et les parents, bien sûr, zemren ad xellṣen ciṭṭaḥ bac ad d-fken arraw-nsen ad ɣren. C'est pour ça d-qqareɣ la dernière fois, dans un petit entretien avec un ami, amanay, d ay yella. Alors, fkiɣ-as-d une petite image à peu près, deg wayen i yella, tura ma nettaẓ ɣer zdat, et cetera, ça c'est un peu difficile à savoir. Nekk, ma tettaẓ teqbaylit ɣer zdat, neɣ tettaẓ, tettaẓ, tettwexxir. Voilà, aql-aɣ am akken-nni tura, ad wen-d-fkeɣ kra les images, am akken-nni aql-aɣ deg ubrid uḍar, leḥḥu, donc abrid yenǧer. Donc abrid-nni ilaq ad t-nerfed la piste, ilaq ad t-nerfed akka d asawen. Mbeɛd sin ad yuɣal la place, nexdem le goudron, ad yuɣal l'autoroute, et cetera. Bon, pour le moment, aql-aɣ deg le début. Ur ilaq ara meḥsub ma ad d-iniɣ akka tura yella usegzawal, la tjerrumt, et cetera. C'est pas fini, le travail n'est pas fini, hein. Voilà. Deg uḥric-ayi uselmed, aḥric-ayi tura, llan kra akka axir n zik. Tura, ad neddem tura la première, tajerrumt tazwarut i yettwaxedmen s teqbaylit, Dda Lmulud, yessufeɣ-itt-id en 76. Mais deg imir 76 ar ass-a, il n'a pas été actualisé. Il n'a pas été adapté. Mbeɛd ad d-nini tura tajerrumt-nni n Dda Lmulud, deg lweqt-nni, c'était une recherche, c'est un exploit, quoi. C'est le premier dans l'histoire i d-ixedmen tajerrumt s teqbaylit. Nniɣ-d aql-aɣ, on est passé du bilingue vers le monolingue. De même que, aql-i, dans le domaine du dictionnaire, je suis passé du bilingue vers le monolingue, mais c'est pas suffisant. Il faudrait donc avancer dans ce sens-là. Nniɣ-d les trois méthodes tura d'enseignement, ar ass-a mazal-itent llant. Ar ass-a mazal, nniɣ-d l'enseignement est possible. Llan, cukkeɣ, llan ula d ayeg, un peu partout deg lɣerba, llan imawlan i yesḥerbiben s teqbaylit, sseḥfaḍen-asen i warraw-nsen, ulamma yewɛer lḥal, mais sselmaden, ssawaḍen ad sselmden i warraw-nsen cwiṭ n teqbaylit. Nniɣ-d s la méthode traditionnelle, à l'oral. Voilà, sseḥfaḍ akken sseḥfaḍen imawlan-nsen. Nniɣ-d tarrayt tis snat, la deuxième méthode, c'est l'enseignement par le biais du français, et généralement par le biais du français. Ula d waya mazal ileḥḥu. Ileḥḥu tura di tmurt, ur tteffreɣ ara fell-awen, aṭas deg les départements n tmaziɣt. Tura di tmurt llan rebɛa les départements n tmaziɣt, Tizi Uzzu, Bgayet, Tubiret, lwaḥid yiwen deg Batna. Cukkeɣ 50-50%, dinna tura ulac akka kra meḥsub lqanun i d-iqqaren ilaq, yessefk yiwen ad iselmed tamaziɣt s tmaziɣt, ar tura ass-a llan widak iselmaden tamaziɣt s tefransist. Donc asmi ad iruḥ ad d-ifk tamsirt, ama d tamsirt f tutlayt, ama f l'histoire, et cetera, sfehmen-tt s tefransist. L'histoire des Berbères, fait ceci, tata, patata, il explique, mais akka sur la grammaire, le verbe kabyle, il est fait ceci, cela, akka i d-ttefhamen. Mais tura, nniɣ-d la troisième ay tura, i d-nenǧer. Nessaram ad tsaɣ mliḥ, parce que cukkeɣ d tayi i yessufuɣen mliḥ mliḥ. Nniɣ-d ilaq ad nessiweḍ, ad nesselmed, ad nelmed, ad nesselmed leḥwayeǧ i yellan taqbaylit s teqbaylit, mebla tafransist, mebla taglizit, mebla taɛrabt. Nesɛa, nezmer ad nessiweḍ, nezmer, parce que ad d-qqareɣ abrid atan inǧer, nezmer, awufan, am akken i xeddmen akk leǧnas. Nekk ur fhimeɣ ara, je comprends pas pourquoi, enfin, c'est-à-dire je comprends, mais aṭas ur nefhim ara. Acuɣer din di tmurt yakan, ad ikcem département d'anglais, sɣarayen tagnizit, ad yaf selmaden s tegnizit. L'anglais, il s'enseigne en anglais. L'arabe, il s'enseigne en arabe. Le français, il s'enseigne en français. Mbeɛd kecmeɣ département n tmaziɣt, ad tt-sselmaden s trumit. Donc, le problème mačči, Ugin ad fehmen annect-a. Ugin ad naẓ, aṭas i yugin ad naẓ ɣer zdat. Bac ad nɛeddi ssinna, ad nesselmed taqbaylit, neɣ tamaziɣt s tmaziɣt. Ur ẓriɣ ara d acu ad d-rnuɣ, j'espère, bɣiɣ ara ad ketreɣ fell-awen la théorie. Voilà, meḥsub d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. Nniɣ-d, voilà, les trois méthodes s umata, en conclusion, les trois méthodes existent. Tura nniɣ-d la troisième ay tura selmed, mačči kan selmed, tura bien sûr nebdu tutlayt, mais nezmer ad nselmed ayen i ɣ-iɛeǧben s tutlayt, ha. Ur ẓriɣ ara ma teẓram neɣ d acu. Tura ass-a, aṭas i yellan imusnawen, widak ixeddmen, des gens i iceɣlen de la physique s tmaziɣt, llan widak ixeddmen les maths s tmaziɣt, llan widak ixeddmen l'informatique s tmaziɣt, mačči aṭas, mais meḥsub mačči kan d tutlayt neɣ d la grammaire neɣ d la poésie neɣ la littérature. Ula d iḥricen nniḍen akka i yecban, nniɣ-d tussniwin akk, l'informatique, la physique, les maths, et cetera. Il y a des gens qui ont produit des livres, et cetera. Donc, azekka, ur nesɣam ara kan deg tutlayt-nni, nesselmad kan tutlayt, asefru, et cetera, et cetera. On peut enseigner à l'avenir, ma yella neẓwer, nezmer ad nesɣer les maths, nezmer ad nesɣer la physique, nezmer ad nesɣer akken, am akken i llan leǧnas nniḍen. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ssarameɣ ur ɛeṭṭleɣ ara fell-awen. Voilà, ma tebɣam ad nemmeslay, atan awal ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Voilà.